Minabdabin cacar monyet ring wewidangan Indonesia, Kementerian Kesehatan nincapang nyelehin ring pelabuhan miwah bandara sane pinaka bantang pintu krama sane jagi ngranjing wiadin medal. Pamargin puniki kaaptiang mangda prasida nesang pinungkan cacar monyet ka Indonesia. Daweg kawentenan cacar monyet sane kapanggihin ring wewidangan Singapura duk galah sane sampun lintang, malarapan ring kawentenan angga sane keni pinyungkan, inggih punika saking wisatawan Afrika sane kantun liburan ring Singapura. Pemerintah Indonesia sampun nincap nyelehin pangupaya mangda pinyungkan cacar monyet inucap nenten ngranjing ring wewidangan Indonesia. Parindikan punika katlatarang olih Menteri Kesehatan Nila Moeloek, ritatkala ngamargiang inspeksi kesiapan ambulan ring mudik Lebaran warsane mangkin, sane magenah ring Kantor Dinas Kesehatan DKI Jakarta daweg dibi. Menkes maosang dane sampun ngamedalang pawarah-warah indik panincapang piseleh ring makasami angga sane ngranjing wiadin medal ring sawewengkon Indonesia, pamekasnyane ring pintu-pintu bandara saha taler pelabuhan. Pamargin puniki kamargiang mangda prasida nambakin miwah nyelehin pinyungkan cacar monyet ring Indonesia, tetujonnyane mangda nenten wenten angga sane katiben pinyungkan inucap. Lianan ring punika, Menkes taler maosang, duaning dane sampun ngremba sareng pemerintah Singapura indik penanggulangan cacar monyet inucap. Sajeroning pangupaya sane sampun kamargiang olih pemerintah, pamekas Kementerian Kesehatan, Menkes taler medalang pawarah-warah ring masyarakat mangda ngimpasin kontak langsung teken bikul wiadin binatang primata. Nah, jadi memang wara-wiri ini kan banyak sekali. Karena itu kami juga punya namanya Kantor Kesehatan Pelabuhan, KKP. Nah, kita coba meminimalkan, walaupun agak belum tentu juga bisa kita saring. Terakhir seperti cacar monyet itu kan yang kita takutkan. Nah, kami sudah bicara sama Menteri, kita ketemu dengan Menteri Kesehatan Singapura, dan kebetulan kita lagi bikin MOU dengan beliau, dengan Singapura, dan saya juga nanyain tentang, ternyata di Singapura itu bagus sekali menanganinya. Jadi orang yang terkena itu diisolasi dan orang yang kira-kira mendekati itu juga diawasi, kelihatannya teratasi ya, mudah-mudahan. Tapi tetap saya ngingatkan, karena ini cacar monyet ini asalnya ya namanya udah monyet ya, dari monyet kan jadinya. Nah, bagaimana caranya kok monyet bisa ke manusia? Nah, itu biasanya kena cakarnya dia atau kena darahnya masuk dari situ. Tolong hati-hati juga kita. Zoonosis virus langka kautamannyane wenten ring wewidangan bagian Afrika Tengah miwah Barat. Pinyungkan puniki katularang saking buron ka manusa malarapan antuk kontak rah utawi cairan angga wiadin lesi kulit saha mukosa buron sane sampun terinfeksi. Kaketus saking situs Kemenkes, masa inkubasi utawi interval ngawit infeksi kantos kawentenan gejala cacar monyet sawatara 6 kantos 16 rahina saha wenten ring sawatara 5 rahina kantos 21 rahina. Manut ring gejala sane katampak inggih punika marupa panes, puruh, limfadenopati utawi kelenjar getah bening ngagengang, nyeri punggung, nyeri otot miwah lemas. Ruam ring kulit katampak ring rupa lantur ka angga sane tiosan. Ruam punika nglimbakang ngawit bintik barak sakadi cacar, lepuh sane madaging cairan bening, lepuh sane madaging nanah, selanturnyane dados ngatosang. Pinyungkan puniki prasida nambang praragan, ketahnyane 3 minggu kantos ruam punika ical. Pasien saha taler mangdane ngamolihang cairan sane jangkep miwah nutrisi sane kaanggen panamba ring angga. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.